Yes, welcome to the Jamaica Young Police channel. As you can see, this video is going to be totally different. It has nothing to do with crime or anything like that, but it have to deal with, you know, people who I've encountered during my career as a police officer. And in life, my mother always say, "Never forget where you're coming from." And I can tell you that, you know, Super Cat, Junior Cat, yeah, Short Man, dem likkle bredda, Ansel, weh have one foot, and, you know, the rest of the family and dem ting. You know, my deepest condolences to you on the passing of your mother, you know, Mama Eulalie. I was sent this video, you know, by one of my friends from Cockburn Pen. You understand, from Broadleaf Road. You know, Broadleaf Road, that's where your Super Cat family comes from. You know, and, you know, like, supporter, you know, woulda like if you highlight it and show, you understand, to show it off and express your condolences to the family. But I can tell you this, that I have known the Cats, you know, Junior Cat, Super Cat, and the rest of the family. And, you know, they are pretty much nice people if you had met them in person. You know, I know the passing of their mother is a very, very, you know, troubling time for them, because you know, I have experienced the same myself, and on behalf of all members of the Jamaican police, Jamaican Young Police community, and the channel here, you know, we want to express our deepest condolences to, you know, the Maraj family and to the offsprings and grandkids, friends and family of Mama Eulalie. Yes, man, Junior Cat and Super Cat, they are good friends of this channel. Yes, go way back and stuff like that. So we're not, you know, we are not forgetting. We not forget where we are come from. You know, not because, you understand, where we at now in life. You have to remember the people dem when you're climbing up the ladder. Don't forget them, because remember those people that were there for you. And, you know, in their time of grief, I don't, you know, I want to express my sincere condolences to them and the rest of the family. You know, this is a family that is, you know, very, you know, I was very, very close with them for more reason than one, because, you know, you work in the community, you have to establish relationship with the people and maintain such relationship. You know, you treat people with respect, and in return, people will treat you as such. I want you to watch the funeral, you know, the funeral of Super Cat mom, and hope you'll enjoy it. One love. Yuh nuh see mi? Well, a di road is to go down and mama stop mi, yuh know, not. See it yah, I was start a good journey already, yuh know. Yeah, man, start a good journey, I come down already, so. A di road this, yuh know. Track, I go down on di block. Yuh see, and she a choir leader, yuh know, she have whole heap a ting pon her already. And she organize for di 9 and church service, everything. So she host up here now. Yeah, she host. She run out a tune, but give her a little time still. And this is a choir member. And that's a bubble. Pull him up already. Yeah, a picture shoot seh here when you done that. Yeah, put in a picture, yuh know. Picture shoot. Picture shoot. Body a try catch in a one picture or one video or something with di Don Dada. Junior Cat. Whole road, Jack Thomas. Deh, deh, Ray, Richie Cooper. Di whole crew, everybody deh. A try catch in a picture. Cat with di bad boy pose deh. And Junior Cat. Everybody watch out. A funeral a gwaan, yuh know, but it come like a picture shoot a gwaan too. I tek some photographer dem picture deh too. I show dem. Because everybody a try catch inna picture. One between the two, brother. Yeah, everybody a try catch inna picture, Don Dada. Picture shoot, picture shooting. Man seh Shatta, Shatta Pazarati. Move between the two, brother. Don't come. Man seh Shatta Pazarati. Check the shot. Just before the crowd. Yeah. Now this a Junior Cat, Super Cat, and Jack Thomas, the polka dot man. Yeah. That, yeah. Yes. See me, I don't move. Yeah, Super Cat with the bad boy pose. Come in short, man. Come in nice. Good shot, man. Yeah, what shot, man? Yeah. Oh. Yeah. No, I just next with a shot, but we don't two see that music. Salute. Yeah. And dem man deh deh fi mama. Yeah. Yeah. Pose dem too high. Picture shoot. And one more down there with him now. And one more with him down there. Pose dem too expensive, yuh haffi go pay fi something. Yeah. Shatta Pazarati, you know. Yeah, put in a one picture, you know. But then, and we have no security, you know, sheriff deh, you know. So we nuh short a security, you know. Anyway, we find the Apache, find the sheriff. Keep the law order. So everything on the law order, right, that's all. The sheriff, the sheriff deh. Shoot. So mi a seh, sheriff deh. Weh man a suit deh? Him seh, weh man a Western suit deh? See Western, see sheriff, yeah, man. Alaskan sheriff, yeah, man. Bumboclaat, sheriff, you know. Sheriff. Yeah, man, Marshall Madille. That's a sheriff. Yuh can't go out to street. Hold up there. Super Cat and short man. Sheriff. Yeah. Boss. Thomas Lane, boss. That's what I mean, that's a sheriff. You know, we deal with things different. Oh, bad. It's a good thing. So right now, mi a catch Jack Thomas, polka dot man. Yeah? Jack Thomas, Jack Thomas, the polka dot man. Catch him in front of the there. Yeah. Junior Cat himself. Picture shooting, you know. Yeah, go on, but picture shooting. And it's a boss, Oliver, you know, famous footballer from back in the days, you know. We have new people put up. Yeah, man, him deh too, man. Be a celebrity deh, you know. And mi alone deh, a celebrity. And yuh hear Jah Thomas voice. I can't miss up the voice. It sound like polka dot down the voice. Jatty, polka dot the voice still. Jatty, polka dot. See it, polka dot, man, mi tell yuh straight. And that woman here look, mi seh she want all a mi. No, mi nuh want, mi nuh tell yuh so. Oh, what yuh seh? Beat yuh. The picture dem. Oh, picture dem shoot, mi think all a mi. Yeah. Oh. Yes, the whole work deh, you know. Everybody deh. Everybody. Kind of break up, you know, picture shoot still a go on, you know. Yeah, see it? Picture shoot, people pon the hill, everybody turn out. See it up yonder. Everybody turn out and the number to see all that. Yeah, yeah, great over there, you know. Yeah, see Bobo deh. We give Bobo that something, you know. A Bobo that. How long before link up, Mama? Oh, thanks. Yeah, you're welcome. And the one a go, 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 go. From February for the birthday, and I tell Bobo seh, yo, Bobo, mi come link up, Baba, now, man, come link up, Baba. Man, I put it off. Yeah, man, see that. I in this, Bobo. Bobo, cuss him. I don't mean, sure, cuss him. We always cuss me, seh, yo, yuh dash mi weh. Why, Suki, yuh dash mi weh? This time she can't cuss me, if she want cuss, 'cause she know seh yuh can't, but I get one car before she. God, you know, for the next side of yonder. But we cousin this thing. Bobo, straight. Get in Jack Thomas, the polka dot man. Deh too. Rosie Whale deh too, mi never see him. Whole a Demus family dem deh. Whole work. Dean Fraser. What a artist. Yeah. Him turn up. Oh, see Bobo deh. What a Bobo. Over deh so, dat a short man far, yuh know, dat a Miss Eula Barber. Yeah, man. Okay, the girl of it. Yeah, Mama always want mi find a nice wife. I used to come find a nice wife and burial. I used to share with her from the same time. Dat joke mi a mek, I love a nice wife. So yuh see the one out there, she still nuh married yet. Spider-Man. I'm gonna shout praise the Mi a catch a part of the video, 'cause yuh see, nuff a di man dem, dem nuh right, dem nuh know nothing bout woman. Yuh see, woman body flat, dem something fat. Yes, talk again. Yeah, when dem bottom flat, it go in next way, so pum pum fat. Hey, I say yeah. Yeah. Weh go so? So somebody talk bout body flat, yeah, mi nuh want dat, and now wi throw mi pass it, cock up body dem a look. Yuh see what I say? Yes. Yeah. No, sir. Dem don't know nothing bout pum pum, dem know nothing bout bottom. That's why dem want, that's why dem want bottom. Fat fi mi, Marga. Yeah. So yuh see di bottom flat, pum pum fat. Ask her, ask her, ask her if yuh nuh believe mi. Ask her, ask her, don't yuh pum pum fat? Mi nuh, mi haffi feel it, Marga. Yuh want mi feel it fi yuh and tell yuh? No, mi have commander. Eh? Commander. Yuh have commander. Yeah, the under, commander. Yeah. So it nuh fat. Yeah, when yuh come out, let mi see, let mi see, let mi see what yuh a talk. Let mi see what yuh a talk. Seeing is believing, yuh know. Yeah, some come up top and some come back way deh. Oh, back way. Commander. Yeah. Oh. So mi haffi get a better shot of back. Yuh bend over. See, she more bigger, yuh know. She something. Yuh get a better shot of back. Oh, yuh get a better shot of back. Turn it back against it again. Take it, take it. Take it, take it. Yuh have come front up. I use this one. No, yuh have come front and mi a commander. Yes, oh, go on. Place nice still. I love it. Everybody a hold a vibes, yuh know. Yeah, man. Everybody a hold a one vibes. A video, a video, right? Yeah, man. Catch the video, man. Like boss. Okay, dem deh deh. Some weed a bring in from West, yuh know. Push, mama. Done dat, good for cat. Alright. Yeah, dem already. Yeah, man. So, yeah, we deh. We gonna bury outside to take a little while, yuh know, mi bust some sweat out of breath. But mama worth it. Mama deserve it, so. That's the come. Do the thing. Check the bug up on the inside. Bobo deh. Bobo deh. Okay, mama, yuh know. Mama, dat a Miss Yola. Super Cat, man, a Don Dada. Personal friend dem, yuh know. Take your time. Take your time. Gradually. Yeah. I see mi friend deh weh talk bout she a big woman. She nuh look like she. Mi a Yola daughter, adopted daughter. Mi a Super Cat stepsister. Yeah, so a mi sister, mi did a look her, but mi nah bother. You know, mi and Denise and Judith, yuh know. Yuh done know. That's why we did haffi come far, even though di ticket did deh, we did haffi deh yah today. And we love Cat bad. Say yuh name. Shauna Lee, yuh done know. Yeah. Miss Juice Vibes from New Jersey. I say nothing more. Yeah, all right. Yes, man, to all my, you know, friends in Cockburn Pen, I hope you enjoy, you know, and, you know, people in the diaspora who are fans of, you know, Super Cat and Junior Cat and the family. Hope you, you know, on behalf of the Jamaican Young Police channel and its members, you know, our deepest condolences to the family of the late Mama Eulalie, as she's affectionately called. Our deepest condolences. I can't imagine what you must be feeling right now. Junior Cat, Super Cat, Shortman and Answer and the others, the sisters dem. You know, I can't imagine what you must be feeling right now, but I want you to know that I mourn, we at Jamaica Young Police Channel mourn your loss, because we are all family of the human family, not by blood, but we are still family, and we are not forgetting where we are coming from. We mourn our loss. May her soul rest in peace with light perpetual on her. She's gone, but will never be forgotten. Her life, memories, and legacy will forever reign. Finally, we want to thank you for sharing your mother's departure, ascension from this earth to the Heavenly Father. Have yourself a beautiful day and hail up Super Cat, Junior Cat, Short Man, Ansel, and the others, you know, yeah man, and this coming from the Jamaica Young Police Channel, yeah man, Porter from Hunts Bay. Peace, one love.